Governor for Western Highlands. Thank you, my acting speaker. Mr. Speaker, mi laik kisim dispela taim nau long tok tenkyu long Treasurer, yumi olsem gavman bilong Marape, Rosa gavman, yumi stap in gavman em 7 months tasol nau. Na Treasurer, long mi yet olsem, mi lukim Treasurer em wanpela man bilong wok. Treasurer em mi lukim olsem among long ol ministers long palamen, Treasurer em wanpela man bilong wok. Na I believe Treasurer is only a human being. Na em wokim wok bilong em. Planti man i wok long toktok planti long em, na yumi wok long mekim planti negative toktok. But long mi yet mi lukim olsem em among ol ministers bilong palamen, em wanpela man bilong wok. Na mi tok tenkyu long Prime Minister tu long yu apointim em kamap dispela minista. Na ol narapela ol ministers tu, mipela ol governors, mipela olgeta nau em wok bilong yumi long fiksim Papua Niugini. Papua Niugini em yumi save planti man i tok long ekonomi na ol samting, yes, tru tru. But planti spich bilong mi bai mi sapotim tok we Higher Education Minister Don Polye toktok. Yumi no inap long blemim man i go kam long dispela floor of parliament. Mi stap olsem 7-pela mun tasol olsem memba na gavana bilong Western Highlands Province. Na mi lukim olsem yumi insait long haus yet yumi wok long pointim pinga go kam na yumi laik paulim olgeta samting. Wanem sampela samting long past, gavman i raun olsem wanem, gavman bilong O'Neill ranim olsem wanem, em past. Nau bai yumi stap baksait long Prime Minister, na Treasurer, na ol ministers bilong yumi long palamen, yumi mas givim sapot long dispela gavman, long gutpela bilong ol pipel bilong yumi long Papua Niugini. Yumi olgeta i gat wok bilong pleim. Yumi olgeta lida i gat pat bilong yumi long kontribut long dispela kantri. Mi wanpela kaunsila, mi kamap long level of leadership i kam inap, nau mi gavana bilong provins na mi stap olsem deputy governor, nau mi kamap olsem gavana. Na planti bilong yumi ol leaders long hia, yumi no save gut hau ol liklik man bilong yumi survive long community o live nau long today. So inap long yumi mekim pointim pinga go kam na blemim wanpela i go kam na yumi olgeta nau mas submit. Taim em nogut, telefon em i stap, planti ol man bilong bagarapim yumi i stap. So mi laik tok tenkyu long Treasurer, long yu hatwok. Nau mi pilim olsem yu go kisim IMF, em bin luksave, em i givim dispela bajet long yu, apruvim dispela bajet, kam, em bai yumi ronim kantri bilong yumi nau. Bai yumi lukluk long lo i stap, bai yumi lukluk long ekonomi bilong yumi bai rikava olsem wanem. Ol planti olgeta toktok yumi mekim, Treasurer, mi pilim olsem yu wokim planti, Prime Minister yu go pas, lukluk long lo, na bai yumi traim long fiksim kantri. Once upon a time, ol papa bilong yumi bipo, kina bilong yumi em i strong, but olsem gavana bilong Morobe em i toktok, dispela tu kina, ol devaluim dispela tu kina nau. Sampela hevi bilong dispela nau em i kam after some 40, 30 years, yumi wok long karim yet na toktok i kam. So wanem sampela ol samting kamap today, nau today yumi pilim, em sampela ol global issues nau yumi wok long pilim long hia. So yumi no ken putim planti pressure long Prime Minister bilong yumi na Treasurer bilong yumi. Na yumi ol ministers tu. Nogut wanpela bilong yumi kisim planti presa bai yumi dai nating tu. So yumi olgeta leaders, bai yumi mas gat pat bilong yumi long claim. So taim bilong yumi, commitment bilong yumi, ol ministers, wok bilong yupela, yupela yet mas taitim wanem policy o wanem sampela decision, bai yupela revaisim lo o wanem kain pasin we bai yupela mekim, yupela mas mekim. Na mipela ol governors long provins, wanem kain wok bai yumi mekim, bai yumi mas mekim. Na ol members, wanem samting bai yumi mekim, bai yumi mekim. Ol pipel bilong yumi tu mas senisim sampela pasin bilong ol tu. Yumi wok long hatwok toktok long ol pipel bilong yumi. But attitude bilong ol pipel bilong yumi nau givim dispela kantri bikpela hevi tu long law and order na ol samting tu. Bikpela billions na billions of kina tu nau go long law and order, police, defense force. Long karim law and order nau em wanpela bikpela cost tu long dispela kantri nau. So em sampela ol samting. Ol pipel bilong yumi tasol ol disiplin, dispela gavman bai em fokas long wokim sampela ol liklik samting na kantri bai stap orait tu. So planti problem nau em stap long mipela olgeta nau. Stap long ol pipel, mipela ol leaders, all sectors of life. Ol leader, mi pilim olsem, wan wan man i wok na mipela planti wok long raun raun na mekim planti toktok raun raun long hia. Nau yumi, today, em palamen i no pinis. But planti ol seats nau long palamen em stap empty nau. Em tu sampela ol problem nau yumi krietim tu. Na blemim olgeta han i go long treasurer. So wantaim dispela, mi laik tok tenkyu. Olsem, yumi mas i no ken pointim pinga go kam planti na yumi mas mekim wok. Tenkyu.